y lo vas a poner despacio. Relájate, respira. Y vas a empezar a escuchar un poco de lo que está dentro de ti. El amor que tienes con tu amigo Alejandro. Amigo Alejandro, vas a escuchar también un poco de lo que vas a compartir con tu esposa. Póntelo acá, despacio. Trata de respirar. Y vas a tratar de escuchar el palpitar de la pequeña que ya viene en camino. Señoras y señores, esos momentos solamente los van a poder encontrar cuando hay amor, esperanza en una familia. Y se ve que hay amor en esta excelente familia y en esta excelente tarde. Y quiero que les demos un aplauso fuerte, bien grande, a estos futuros papás. El aplauso fuerte, señoras y señores.